Иугӕр сценӕйы ӕрлӕууыдтӕ, уӕд онгмардӕй ма архай. Дӕ алы къахдзӕф дӕр хъуамӕ уа сӕрӕн. Дӕ къӕхты бын хъуамӕ зӕхх судза, риза, дӕ дзыхы ныхас та хъуамӕ залы бадджыты зӕрдӕты хиза, ӕмӕ дӕм сценӕмӕ ӕрдӕгфынӕйӕ ма кӕсой. Хъалӕгаты Федыр. Ирон театралон аивады йӕ фӕзынд уыдис арвӕрттывдау. Бирӕ уыд бӕргӕ йӕ зӕрдӕйы сценӕимӕ баст чи уыдысты, ахӕм фӕндтӕ, фӕлӕ, хъыгагӕн, сӕ сӕххӕст кӕнын йӕ къухы нал бафтыд. Ирон адӕмы уарзондӕр артисттӕй иу, Хъалӕгаты Майрӕмы фырт Федыр, зынгӕ фӕд ныууагъта нӕ театралон аивады. Хъалӕгаты Федя райгуырд 1934 азы Хохы Джимарайы. Йӕ ныййарджытӕ Хъалӕгаты Майрӕм ӕмӕ Духинӕт кӕд мӕгуыр цардысты, уӕддӕр сӕ цоты цинӕй сӕхи амондджын хуыдтой. Майрӕм куыста Дӕргъӕвсы хъӕуы скъолайы директорӕй. Сӕ фыд куыста скъолайы директорӕй, сӕ фыд ӕмӕ фыд. Ӕмӕ ремонт скӕнон скъола, зӕгъгӕ, ӕмӕ рацыдис ӕмӕ йедтӕ сывгӕдта бӕхтыл, фӕйнӕджытӕ, цыдӕртӕ. Ӕмӕ йӕ баурӕдтой. Ӕмӕ дӕ бӕхты суадз, зӕгъгӕ йын загътой, ӕмӕ лӕджы кӕдӕм аластой, фесӕфти бесследно. Гыццыл Федя баззад ӕнӕфыдӕй. Духинӕт уый фӕстӕ раивдзӕн йӕ цӕрӕнбынат Чермены хъӕумӕ. Джимарайы ралыгъдыстӕм, скъоламӕ бацыдис, ам ахуыр кодта, стӕй уӕд ацыдис, самоучкӕй райдыдта. Отдельно куы царди, уӕддӕр арӕх цыди ардӕм. Йӕ мадмӕ тынг арӕх цыди. Уыди ацы хъӕубӕстӕйӕн тынг адджын адӕймаг. Мӕнӕ Федяйы спектаклы ӕрласдзысты ӕмӕ уый фендзысты, уый сын уыдис стыр диссаджы бӕрӕгбон. Ӕмӕ-иу бадӕнтӕ дӕр нал уыдис клубы. Ахӕм Федя уыди йӕ мад. Фӕлмӕн сылгоймаг, тынг фӕлмӕн сылгоймаг. Уӕдӕ сывӕллӕттыл уый куыд уыди? Дыууӕ сывӕллоны нӕм уыди мӕ мӕнӕ Асланчи уый хӕрзгыцъыл уыди. Мӕ йӕ разы сывӕрдта ӕмӕ уый ӕлхуыйӕ ӕлвыста. Федяйӕн йӕ баба Иналдыхъо уыд зындгонд кадӕггӕнӕг. Зыдтой йӕ канд Дӕргъӕвсы комы нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Ирыстоны дӕр. Ӕвзонг Федя бирӕ цымыдисон таурӕгътӕ фехъуыста йӕ фыдыфыдӕй ӕмӕ сӕ йӕ зӕрдыл бадардта. Хӕххон ӕрдзы рӕсугъддзинад гыццылӕй фӕстӕмӕ рӕвдыдта чысыл лӕппуйы зӕрдӕ ӕмӕ дзы райгуырд стыр уарзт цардмӕ, йӕ адӕммӕ. Ахӕм уавӕрты куыннӕ суыдаид сомбоны актер романтикон зӕрдӕуаджы хицау. Фӕстӕдӕр ацы ӕвӕджиауы миниуджытӕй Федяйы уды равзӕрд аивады зын, фӕлӕ арфӕйаг фӕндагмӕ йӕ чи ахуыдта, ахӕм рӕсугъд бӕллиц. 1912 азы Евгений Вахтангов бындур кӕмӕн сӕвӕрдта, уыцы театралон скъола ӕнусы дӕргъы хъӕздыг ӕвӕрӕн бахаста йӕ бӕстӕйы культурӕйы къӕбицмӕ. Цал ӕмӕ цал, иуӕй иннӕ курдиатджындӕр актертӕ ӕмӕ режиссертӕ райстой ацы скъолайы профессионалон дӕсныйад. Дзӕвгар дзы уыдис Ирыстонӕй дӕр. Хъалӕгаты Федя, Икъаты Майырбег, Бекуызарты Орзетӕ, Цихиты Майырбег ӕмӕ ӕндӕртӕ. 1957 азы Мӕскуымӕ актеры дӕсныйадыл ахуыр кӕнынмӕ чи ацыд, уыдон уыдысты 13 лӕппуйы ӕмӕ авд чызджы. Дауыраты Зоя йӕ чингуытӕй иуы Федяйы тыххӕй афтӕ фыссы: Хъалӕгаты Федя хуры хуызӕн, худгӕйӕ цӕстытыл уайы. Мӕгуырӕй дӕр урс хӕдон, афтӕ-иу дзырдта. Урсхуыз куыд сыгъдӕг ӕмӕ ӕнӕкъӕм у, афтӕ сыгъдӕгзӕрдӕ ӕнӕаипп уыдис Федя. Зоя йын йӕ цардӕмбал, аивадон наукӕты кандидат Даураты Харитон та йӕ чиныг Арвӕрттывды йӕ ӕмкурсон Хъалӕгаты Федяйы тыххӕй фыста афтӕ. Уый сценӕйыл уыд цӕхӕр. Цыфӕнды ролы хъазгӕйӕ, йӕ хъайтары миддуне, йӕ зӕрдӕйы уаг ӕвдыста арф, тыхджын эмоционалон ӕнкъарӕнтимӕ кӕронмӕ. Харитон ма йӕ чиныджы мысы, студенттӕ куы уыдысты, уӕд сӕм куыд фӕдзырдтой Вахтанговы номыл академион театрмӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт архайӕг Рапопорт ӕмӕ театры сӕйраг режиссер, СССР Цӕдисы адӕмон артист Симонов Шекспиры Ромео ӕмӕ Джульетта театры сценӕйыл сӕвӕрын куы сфӕнд кодтой ӕмӕ ирон студийы чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕм куы фӕдзырдтой, уӕд ӕппындӕр нӕ дызӕрдыг кодтой, раст кӕй бакодтой, ууыл. Хӕххон фӕсивӕдӕн сӕ темперамент, сӕ удыхъӕд Шекспирмӕ хӕстӕг у, зӕгъгӕ, ӕмӕ нӕ фӕрӕдыдысты. Хъалӕгаты Федыр уыцы спектаклы кӕд сӕйраг ролы нӕ ахъазыд, уӕддӕр бӕрӕг дардта иннӕты хсӕн. Залы бадджытӕ сарӕзтой тыхджын къухымдзӕгъд, уӕд чидӕр та сценӕмӕ ныхъхъӕр кодта: «Молодец, Федя!» 1957 азы зындгонд драматург, актер ӕмӕ режиссер Темыраты Дауыт Мӕскуыйы театралон студенттимӕ сӕвӕрдта спектакль «Мухтар». Драмон сценӕ ныффыста Хъалыгаты Федыры курдиатмӕ гӕсгӕ. Тынг зӕрдиагӕй бацархайдта Федя йӕ фыццаг бындурон куыстыл. Афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ дзы йӕ зӕрдӕйы цӕхӕр бавӕрдта. Афтӕ кӕй уыдис, уый фӕстӕдӕр йӕхӕдӕг йӕ интервьюйы раргом кодта, Мухтар мӕ уарзондӕр рольтӕй иу уыдис, зӕгъгӕ. Зӕрдӕмӕдзӕугӕ ахорӕнтӕй сфӕлыста ӕрыгон актер. Ӕнӕнхъӕлӕджы революцион уылӕнты чи бахаудта, уыцы лӕппуйы, Мухтары сурӕт. Артисты къухы бафтыди хъайтары ӕмӕ царды ӕцӕг нывтӕ иумӕ ӕнгом сбӕттын. Фӕстӕдӕр Хъалыгаты Федяйы, ӕфхӕрдты Хасанайы, Сӕрмӕты фырт Хетӕджы ӕмӕ ӕндӕр рольты хъазгӕ куы федтон, уӕд бамбӕрстон, сӕ ӕвидигӕ ӕмӕ бирӕвӕрсыг курдиат ӕм уыдис, уый. 1985 азы иу сӕрдыгон райдзаст бон Мӕскуыйӕ ӕрбаздӕхтысты Щукины номыл уӕлдӕр театралон училище каст чи фӕцис, уыцы ӕрыгон актертӕ, семӕ Хъалыгаты Федыр дӕр. Театрӕн уыдис стыр бӕрӕгбон уыдоны фӕзынд, фӕлӕ сӕ спектаклы фыццаг хатт куы федтой театры вӕргӕйӕ, ирон театры вӕргӕйӕ, уӕд уыцы рольтӕ чи сты, уыдон уыдысты арӕзт бӕстон. Мӕнӕ лыстӕг судзинӕй сынк, зӕгъгӕ, нӕ, алы роль дӕр дзы уыдис ахӕм. Кӕй ма сӕрыййӕфтам, уыцы куырыхон актерты кӕй ӕрыййӕфтам, уый махӕн стыр цымыдис у, стыр зонындзинад райстам мах. Федя уыдис дыккӕгӕм фӕлтӕр, кӕцытӕ фесты ахуыр Щукины номыл училище. Мах та уыдыстӕм ӕртыккаг фӕлтӕр, кӕцытӕ фесты ахуыр 1980 азы. Адӕм хъӕутӕй гуылфӕнтӕ кодтой ирон театрмӕ. Фӕндыд сӕ ӕрыгон артистты архайд тагъддӕр фенын. Ӕмӕ ам дӕр йе мбӕлтты ӕхсӕн бӕрӕг дардта дӕргъӕвсаг, сӕрӕндзаст, хъӕлдзӕг ӕлвӕст лӕппу. Федя куы ссыди, уӕд къуырийы дӕргъы цалынмӕ спектакльтӕ цыдысты, ардыгӕй йӕ фӕсспектакль Октябрьскимӕ цӕуын хъуыди. Уым цардысты йӕ бинонтӕ. Мӕ цафон ацыдаид, уӕд машинӕтӕ афтӕ нӕ цыдысты. Фӕци сӕ кусӕн бон ӕмӕ никуыдӕм сӕ бон уыди бацӕуын, афтӕмӕй. Мӕ Федячы уый къуыри парчы фӕхуыссыди. Къуыри парчы хсӕвыгӕтты сӕрд уыди. Ӕмӕ ой йӕ ирвӕзын кодта. Ӕмӕ сӕрды мӕйты Федя Хёсы спектакльтӕ цалынмӕ хъазыдысты, уӕдмӕ хсӕв парчы бандоныл фынӕй кодта. Мӕ та-иу райсомӕй раджы театрмӕ ӕрбацыди, йӕхи ныхсадта мӕ та кусгӕ. Уый стыр диссаджы актер уыди. Федя уыдис, мӕнмӕ гӕсгӕ, сӕуӕхсид куыд ферттивы ӕмӕ уый адӕмы зӕрдӕты цы рухс бауадзы, ахӕм фӕзынд. Цӕстытыл ауайы йӕ ӕрттивгӕ цӕстӕнгас. Уый диссаг уыди. Сценӕ уарты кӕммӕ кӕм и залы бадыс, ӕмӕ дӕм залмӕ йе рттивгӕ цӕстытӕ зынынц. Актер, ахӕм актер уыди. Бирӕ ныхас цыдис уыцы рӕстӕг курдиатджын артисты хъазтыл. Иутӕ йӕ хуыдтой номдзыд ирон актер Таутиаты Соломаны фӕдон, иннӕтӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, Федырӕн аивады уыдзӕн йӕхи сӕрмагонд фӕндаг ӕмӕ бынат. Раст уыдысты сӕ иутӕ дӕр ӕмӕ иннӕтӕ дӕр. Фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ йын театры разамынд йӕ бӕрны бакодта зын ӕмӕ вазыгджын рольтӕ. Спектакль «Эскадрӕйы сӕфты» Гайдайы роль, Асиаты поэты роль, ӕхсидгӕ зӕрдӕйы Ларра, Шекспиры Кориолан. Зӕгъын ӕмбӕлы уый, ӕмӕ ацы спектакль Советон Цӕдисы театртӕй фыццагдӕр ирон театр сӕвӕрдта. Цымыдисаг у спектакль «Кориолан». Ай-гьай, ахӕм спектакль ма хуырссаг сценӕйы нӕй. Ацы спектакльмӕ кӕсгӕйӕ, мӕ бон у фидарӕй зӕгъын, актер Хъалыгаты Федырӕн йӕ бон кӕй бацис Кориоланы миддуне ӕххӕстӕй банкъарын ӕмӕ равдисын. Диссаджы хъазт кӕны уый. Шекспиры иннӕ трагеди «Ромео ӕмӕ Джульетта» та ирон театры репертуармӕ сӕрмагондӕй хаст ӕрцыд Хъалыгаты Федыры тыххӕй. Йӕ ӕрдзон темперамент, йӕ уды сыгъдӕгдзинад, йӕ уынд, йӕ кондӕй тынг хӕстӕг уыд Федыр спектаклы сӕйраг хъайтар Ромеомӕ. Трагикон роль ахъазын, уый уыцы, уыцы сурӕты фӕзилӕнты, уыцы сурӕты куыд ӕмбӕлы, афтӕ мӕнӕ кӕрӕй-кӕронмӕ адӕмы зӕрдӕтӕ сымбӕлын кӕнын, уый алкӕй къухы не фты. Уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ райгуырын хъӕуы ахӕм курдиатимӕ. Кӕуылты уыди уыцы лӕппуйӕн, уыцы лӕгӕн йӕ курдиат? Сценӕмӕ рацыди, зӕгъгӕ, нӕ, цыфӕнды гыццыл ролы куы рацыдаид, нӕ, уӕддӕр Федя иу дыууӕртӕ ныхас куы скодтаид, уӕддӕр-иу уайтагъд зӕрдӕ ландзӕвыдысты. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ иу къахдзӕф дӕр сценӕмӕ уый афтидӕй зӕрдийӕ нӕ кодта. Дзаг зӕрдийӕ. Иу спектаклӕй иннӕмӕ ирдӕй-ирддӕр кодта Федыр сценикон курдиат. Фӕлӕ-иу уӕддӕр алывӕрсыгӕй ӕмӕ ӕххӕстӕй уый райхӕлд ирон спектакльты. Цыдӕриддӕр-иу ӕм тых уыди, репетицийы йӕ-иу лӕвӕрдта, уыцы хъоппӕгъ рӕсугъд цӕстытӕй-иу куы бакасти мӕнӕ афтӕ афтиддӕр, уӕд-иу адӕймаг йӕ бар ныддыз-дыз кодта ахӕм. Мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссагӕй мастер, мастер своего дела, цы зыдта, ӕвгъау нӕ кодта сценӕйы ӕмӕ махӕн дӕр. Уыдис иу спектакль. Спектаклы хъазыди Терезӕимӕ. Ӕмӕ куы фӕци йе скъуыддзаг Терезӕйы нод рауадимӕ, дам, да, Хуыцауӕн табу кӕй фӕци, зӕгъгӕ, дам, афтӕ мӕ зын скодтай Терезӕ, ӕмӕ, дам, ахӕм цӕстӕнгас ын, ахӕм цӕстӕнгас, ӕмӕ-иу цыма мӕнӕ мӕ цӕстӕм кӕсгӕйӕ ныххуын кодта мӕ бӕрзӕй онг, зӕгъӕм. Федя тынг диссаджы артист уыди. Федя никӕимӕ уыди сбарӕн. Стӕй йӕ фемхӕццӕгӕнӕн дӕр нӕ уыди ахӕм чи дзуры, зӕгъгӕ, уымӕн йӕ эмоциональный ныхас. Ныхӕсты авторы ныхӕстӕм ма йӕхи йӕ талант, йӕ эмоцитӕ бафтауы, ӕмӕ уӕд адӕммӕ тынгдӕр хъары, уӕд адӕмӕн сӕ буар нырризын кӕны. Адӕмӕн цадгӕбадой залымӕн афтӕ ӕрдӕгфынӕйтӕ уынӕд. Федяйы сценӕ куыд уыд, уымӕн уӕвӕн нӕ уыди. Саламты Къолайы драмӕ Сӕрмӕт ӕмӕ йӕ фыртты Федыр ахъазыд йӕ актерон дӕсныйад ын тынг бӕрзонд чи систа, ахӕм ролы. Фыд ӕмӕ фырт карды комӕй кӕсынц кӕрӕдзимӕ. Революцийы фӕстӕ ног царды уаг хъыгдары зӕронд Сӕрмӕты. Хетӕгӕн та цардамонд хӕссы. Федыр Хетӕджы куыд хъазыд, уымӕн цардыгас ӕвдисӕн сты Тӕбӕхсӕуты Балойы ныхӕстӕ. Уый ацы спектаклы хъазыд зӕронд Сӕрмӕты ролы. Ахӕм тохы-иу бацыд мемӕ ӕмӕ-иу тӕрсгӕ кодтон, кӕд дзы мыййаг ферох сценӕйы кӕй стӕм, уый. Лансой зӕгъын! Сӕумӕй кӕсут уӕхимӕ раст, сӕ уыцы балбирӕгътӕм мӕ хоныс. Нӕм мӕ фыд, цы фӕндаг равзӕрстон, уырдыгӕй мӕ ничиуал фӕцудын кӕндзӕн. Мӕнӕн дӕр ме уӕнгты мӕ фыды туг ӕхсиды. Мӕ тугдадзинты мӕ фыды туг, мӕ риуы мӕ фыды зӕрдӕ, Сӕрмӕты фырт дӕн ӕз! Цӕмӕн, цӕмӕн загътон уӕд хӕстӕнгуырд нӕ дӕ, зӕгъгӕ? Хӕстмондаг хотых гуыбынӕй ничи рахӕссы, фӕлӕ мӕрдтавд мард акӕнӕд, бахъуаджы сахат йӕ къухмӕ хотых райсын чи нӕ базона. Мӕ цӕугӕ хур стылди, арвы бӕрӕг астӕу ныллӕууыди, тавыны бӕсты йӕ судзгӕ цӕхӕртӕй арауы йӕ фыды Мӕ буц хъӕбул! Ӕмгар ӕлгъыст йӕ фӕдыл ӕфтыд фӕуӕд, фыды фарн бахъахъхъӕнын чи нӕ фӕразы, уыцы фыртӕн. Фыд, ӕз зарин ӕдзухдӕр дӕуыл, дӕ намысӕй тыхджын хъӕбулы кад, де гъдауӕй тыхджын не гъдау, дӕ хъӕбатырдзинадӕй нӕ ныфс не хсар. Цӕуылнӕ ис уыцы фыд йӕ фырты фарсмӕ? О, фӕлӕ чи дӕ, чи дӕ ды мӕнӕн, чи? Дӕ фырт, баба! Дӕ фырт! Амраны чи федта, Амраны зондӕй чи фӕхъӕстӕ, адӕмы ис йӕ зӕрдӕйы кӕмӕн ахызт, йӕ уыцы фырт! Уыдон уыдысты ахӕм спектакльты архайджытӕ. Зариффӕ куыста, Геор куыста, Цӕлыккаты Майырбег куыста. Уыдон ӕвӕрдтой сӕйраг репертуар. Уыцы энергетикӕ чи у, уыцы зӕрдӕбынӕй, уый абон дӕр судзгӕ кӕны адӕймаджы. Йӕ зӕрдӕ, йӕ риуы зӕрдӕ кӕмӕн ис, уый уыцы сценӕмӕ афтӕ хуымӕтӕгӕй нӕ кӕсдзӕни. Федя ныр дӕр у дӕнцӕнӕн хӕссинаг, уымӕн ӕмӕ иуӕй-иутӕ абон театры се ппӕт, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ, фӕлӕ иуӕй-иутӕ афтӕ рауай сценӕмӕ фӕстӕмӕ рацыдтӕ, мисхал дӕр дӕуӕн сценӕ радтой мӕ ды рацыдтӕ, дӕ хъуыддаг дзы бакӕн. Дӕ хъуыддаг дзы массӕй дӕр Федя ӕндӕр хуызӕн уыдис. Афтӕ куыстой уыцы фӕлтӕр иууылдӕр, Уырызмӕгӕй зӕгъай. Мӕ сӕрыл сын фӕндаг, цы федтон уыцы фӕсивӕдимӕ, цы федтон уыцы бӕрзонд ныхас актер, зӕгъгӕ, уыдон уыдысты уыцы фӕсивӕд ӕмӕ сӕ фӕстӕ рӕсугъд фӕд ныууагътой. Адӕмы зӕрдӕмӕ тынг цыдысты. Адӕм-иу театрӕй куы рацыдысты, уӕд-иу дзырдтой, Аллах, Аллах, цы хорз уыдис, зӕгъгӕ, мӕнӕ цы диссаджы спектакль уыдис, зӕгъгӕ. Иууылдӕр нӕ ракодта театрмӕ. Федя-иу фӕсонтырдыгӕй куы лӕууыдаид, зӕгъӕм, фӕсонӕй куы лӕууыдаид, нӕ, зӕгъӕм, чъылдыммӕ куы лӕууыдаид залмӕ, нӕ, ме афтӕмӕй куы ныхас кодтаиккой, уӕддӕр йӕ алы ныхас дӕр залы суанг фӕстаг рӕнхъмӕ дӕр хӕццӕ кодта. Ахӕм техникӕ йӕм уыдис, сценикон техникӕ, ома дзырды дӕсны уыди. Афтиддӕр актеры курдиат нӕ уыди, фӕлӕ ма ныффыста пьесӕ Соламан ӕмӕ йӕ сӕвӕрдта Цӕлыккаты Майырбег. Ӕмӕ равдыстой иу хатт, дыууӕ хатты, стӕй йӕ Хуссар Ирыстонмӕ ластой Цхинвалмӕ Чъребамӕ. Хъалӕгаты Федыр йӕ драмӕ «Абырӕг Соламан» самадта тыхджын нынкъуыстытыл. Хорз сӕ банывӕзтой режиссер Цӕлыккаты Мӕирбег ӕмӕ сӕйраг рольты хъазӕг артисттӕ. Сӕ удӕй арт цӕгъдынц, цӕмӕй нын райхъал кӕной нӕ райст-бавӕрд хъуыдытӕ. Парахатӕй пайда кӕнынц тыхджын романтикон халбыд монологтӕй. Цӕхӕркалгӕ ӕнӕнцой архайдӕй. Нӕуи фыста ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр ӕмӕ ма гыццылдӕр хуызы Шекспиры тӕлмац кодта. Шекспиры уыдон мӕхӕдӕг федтон мӕхи цӕстытӕй. Суанты Хазбег мын сӕвдыста, куы мӕ фысгӕ дӕр ахӕм рӕсугъд фыст кодта ӕмӕ диссаг. Отец. Курдиатджын артисты 1905 фарӕстӕм азы зындгонд кинорежиссер Владимир Чеботарев ӕрбахуыдта йӕ кинонывмӕ «Сын Иристона». Федыр дзы ахъазыд мӕгуыр, ӕфхӕрдӕрыгон лӕппу Таймуразы ролы. Стой! Остановись! Стрелять буду! Прочь с дороги! Прочь! Они разорвут нас! Абрек! Настоящий абрек! Кинойы фӕрцы абон нӕ бон у бирӕ хорз сурӕттӕ фенын, уӕлдайдӕр мӕнӕ Дзиуиты йедтӕ куы рцыдысты, уыдон та сӕ фӕдонтӕ уыдысты, ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, театр фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ ног фӕлтӕр куы рбацӕуы, уӕд театры цыдӕр ног туг фӕзыны. Федяимӕ кинонывы Таймуразы ролы хъазы. Мӕнӕн ӕппындӕр ницы куыстаг ис. Уайтагъд ацахсы йӕ размӕ цы хӕс вӕййы, уый. Дарддӕр афтӕ куы ахӕсса, уӕд дзы рауайдзӕн кинойы стыр артист. Адӕймаг кӕронмӕ баууӕндыдис кодтаид, цы сарӕзта сценӕйы дӕр, уӕдӕ экраны дӕр. Гер Федяйы хуызӕн актер уымӕн фылдӕр, фылдӕр ын радтой, стылдӕр куыд ӕмӕ цӕмӕй йӕ бон уа кӕрӕй-кӕронмӕ уыцы сурӕт равдис, уымӕн ӕмӕ йӕ бон бирӕ уыдис кӕнын. Йӕ бон тынг бирӕ уыдис кӕнын. Кинотӕ йод райдыдтой исын нӕ ӕмӕ ма иу рӕстӕджы рынчын дӕр баййӕфта. Уыййеддӕмӕ Федя хъуамӕ киноты стыр образтӕ скодтаид, стыр сурӕттӕ скодтаид. Ӕнӕмӕнг. Ӕмӕ абон дӕр сыл мах, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дис кӕниккам, цин кӕниккам. 1970 азы Федор архайдта Гуырдзыстоны киностудийы ист киноныв «Чермен-ы». Йӕ диссаджы хъазтӕй тынг саив кодта сӕйраг хъайтар Чермены ӕмбал Садулы фӕлгонц. От паука паучонок рождается. Дако сосет нашу кровь лет 40. Скоро наступит черед косая. За каждым куском придется идти к Дако на поклон. Может быть, на том конце араки не хватает? Или баран оказался худым? И араки здесь достаточно, и барашек сочный, а все-таки чего-то не хватает. Чего же? Счастье. Уыдонимӕ кусын, уый, уый уыди мӕнӕ Хуыцауӕй ратгӕ диссаджы хорздзинад. Афтӕ уыдис. Мӕ абон дӕр ӕй куы рхъуыды кӕны лӕг, уӕд царды мидӕг ахӕм адӕмтимӕ кӕмдӕр цалдӕр къахдзӕф акодтон, зӕгъгӕ, уӕд ёй дӕр зӕрдӕйӕн афтӕ ёйбӕрц рухсдзинад дӕтты. Да будет ваша семья крепка и неразрывна, как эта цепь. Да будете вы связаны навеки, как кольца этой цепи. Иууылдӕр уыцы нывтӕ искӕнӕ, уӕд мах мӕнӕ мӕнӕ цыма сӕгӕй дӕр махӕн иуылдӕр зонгӕ уыдысты уыцы хъуыддӕгтӕ ӕмӕ нӕ гуырдзиаг режиссер чи у, Санишвили, уый нын уыцы хабар раст ын куы зӕгъон, уӕд йӕхӕдӕг загъта, куыд, куыд ӕй зонут, куыд уӕм у, афтӕ йӕ кӕнут, зӕгъгӕ, нӕ, ома ахӕм ран иуӕй дзы бӕрнондзинад и, иннӕмӕй та ӕхсызгондзинад. Уымӕн ӕмӕ ахӕм актертимӕ куы уаим, уыдонимӕ куы цӕуай, мӕ уыцы хъӕлдзӕгдзинад кӕм уыди, уым дӕр-иу уайтагъд кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ нӕ цӕстӕ сӕрттывтой. Федя уыдис къухылхӕцӕг Бибо Чермен хъазыдис, Федя та йе рдхорд, мах та Чермены ӕрдхӕрдтӕ, йе мбӕлттӕ уыдыстӕм, уыдоны хъазыдыстӕм. Цы разы хӕсты уавӕрты куы уыдыстӕм, уӕддӕр йемӕ уый фӕстӕ дӕр стӕй кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыцы чындзхасты дӕр иумӕ махимӕ. Ӕмӕ уыцы ран, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах нӕ афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ разамонӕг Федя уыди. Уымӕ уыцы хъуыддӕгты. Берите. Ну как там? Все в порядке, не волнуйся. Скоро ты увидишь свое Ажау. Хъыгагӕн, Федырӕн ӕрыгонӕй фӕцудыдта йӕ ӕнӕниздзинад. Уыцы рӕстӕг базонгӕ Байаты Альбинӕимӕ. Кӕрӕдзи хорз ӕмбӕрстой, сӕ дыууӕ дӕр хуры хуызӕн дыууӕ рӕсугъд адӕймаджы, дыууӕ стыр курдиаты. Иу хатт Альбинӕ Ирыстонӕй дард кӕмдӕр гастролты уыдис, афтӕмӕй Федя рынчындонмӕ бахауд. Альбинӕйы мад Розӕ ӕмӕ йӕ хо Светӕ алы бон ӕм цыдысты рынчынфӕрсӕг, ӕххуыс ын кодтой алцӕмӕй дӕр, цӕмӕй йӕ къӕхтыл слӕууа. Альбинӕ та йӕ гастролты дыккаг бон йӕхи ракуырдта ансамбль разамонӕгӕй ӕмӕ ратахти хӕдтӕхӕгӕй уӕды Орджоникидземӕ. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ Федыр йӕ къӕхтыл куы слӕууыд, уӕд сӕ цард баиу кодтой. Кӕд бирӕ рӕстӕг нӕ фӕцардысты, уӕддӕр се мбӕлтты ныхӕстӕм гӕсгӕ се хсӕн уыд тынг хъӕрмуд ӕмӕ уарзон ахастытӕ. Федыр уыд тынг курдиатджын актер. Сценӕйыл иннӕтӕй хицӕн кодта йӕ эмоцион хъазтӕй. Йӕ сценикон хъайтары миддунемӕ-иу афтӕ арф ныккаст, афтӕ ӕввахс-иу ӕй бахаста йӕ зӕрдӕмӕ, ӕмӕ-иу бахъуаджы сахат йӕ рустыл куы ставд цӕссыгтӕ ӕрызгъӕлдысты, куы та-иу худӕджы дзӕкъул фестадис. Спектакль «Ӕфсымӕрты Иналыхъ» фыццаг цӕфы Ганс, Саучызгы Алихан, ӕлвӕст ӕхсаргарды Иссӕ. Афтӕ мӕ цӕстытӕ ауадис, куыд рацӕйхизы сценӕмӕ, йӕ рацӕуыны размӕ куыд йӕ миддуне куыд цӕттӕ кӕны, ӕмӕ уыдон мӕ цӕстытыл ауайынц. Ӕмӕ фӕстӕ куыд рауайы, йӕхи куыд аивы, нӕ зонын, уый стыр диссаджы актер уыди. Хъыгагӕн, се цӕг дунемӕ фӕд-фӕдыл ацыдысты ирон театры иуӕй иннӕ курдиатджындӕр актертӕ, Федыримӕ иу рӕстӕг театры чи куыста, уыдон. Ӕндӕра цас рӕвдаугӕ ӕмӕ аив ныхӕстӕ загътаиккой уыдон сӕ курдиатджын ӕмбалы тыххӕй. Саучызг, спектакль Саучызг, уым дӕр ын диссаджы роли, тынг эмоциональный ныхас кӕны, революционеры ролы хъазы, уым дӕр. Не ппӕт рольты дӕр тынг хорз уыдис, фӕлӕ ӕфхӕрдты Хӕсанӕйы аудиозапись мӕм ис, мӕ зарджытӕ дӕр нӕ, фӕлӕ ой бакӕнын ӕмӕ йӕм хъусын. Гъемӕ просто мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, ногӕй цыма дӕ райгуыры адӕймаг, цыма уынгӕ кӕны, мӕнӕ мӕ разы кӕмдӕр мӕ фӕстӕ ныхас кӕны, ахӕм рӕсугъд эмоциональный ныхас. 1960 дыккӕгӕм азы театры сӕйраг режиссер Брытъиаты Зарифӕ театрдзауты фӕндиӕгтӕм гӕсгӕ ногӕй сӕвӕрдта спектакль «Ӕфхӕрдты Хӕсанӕ». Ацы роль йӕ рӕстӕджы ирон номдзыд артист Таутиаты Соломан тынг арӕхстджынӕй ахъазыд. Ацы хатт та режиссер сӕйраг роль бабар кодта Хъалыгаты Федырӕн. Ӕрфӕнты ма мӕ гыццыл куы айнӕ. Дӕ хъӕбысы мӕ сӕр куы руадзин, ды та мын кӕнис хъӕбатырты ӕнкъард таурӕгътӕ. Ӕз та ӕнцад хъусин ӕмӕ ӕдзынӕг кӕсин стъалытӕм. Мӕ хъуыдытӕ кӕм тахтысты йӕ царвы кӕрӕттӕм, нана? Иунӕг дӕ, рӕвдыд нӕ федтай зӕххон адӕмӕй. Нана, цы таурӕгътӕ мын-иу кодтай, уыдон иууылдӕр иунӕджытӕ уыдысты. Афтӕмӕй ӕдзухӕй дӕр уӕлахиз кодтой. Мӕхӕдӕг иунӕг кӕй уыдтӕн, кӕд уый тыххӕй кодтай ахӕм таурӕгътӕй? Иунӕг мӕгуыр у, ӕмӕ йӕ уыцы мӕгуырдзинад кӕны тыхджындӕр. Иунӕг. Нана, ӕмӕ цӕмӕн стӕм иунӕг? Нӕхи цард ӕнкъард таурӕгъмӕ никуы ракодтай. Фӕлӕ мӕ абон фӕнды йӕ базонын. Зӕгъ мын, цӕмӕн стӕм ам? Куыд ӕрбахаудтам ардӕм? Кӕдмӕ цӕрдзыстӕм нана, афтӕмӕй кӕдмӕ? Хъус уӕдӕ, ӕмӕ дын кӕй радзурон, уыдон дӕ зӕрдыл бадар. Бирӕ курджытӕ уыдис дӕ мады, фӕлӕ ӕфхӕрдты Соломаны куы федта, уӕд ӕй йӕхицӕн равзӕрста. Хуымӕтӕджы фӕрсаг лӕг кӕй равзӕрста дӕ мад, уый йӕ зӕрдӕмӕ айста мастӕн ӕлдар. Ӕмӕ йӕ маст райсыны тыххӕй Соломаны фӕдыл зилын байдыдта. Иу изӕр мӕм ӕй нымӕтыл мардӕй ӕрхастой. О, мӕ фӕрстӕ фехӕлой! Гуыбынмӕ уыдтӕ уӕдты ӕмӕ скуывтон Хуыцаумӕ, цӕмӕй йӕ фӕстӕ равзӕра нӕлгоймаг, ӕмӕ мӕ куывд сыххӕст ис. Фӕлӕ уыцы саузӕрдӕ ӕлдар дӕ фыдамардыл нӕ ныууагъта йӕ фыдми. Иу изӕрмӕ фӕзынд мӕ уатмӕ, дӕу фӕсдуар цъылыны ӕрӕвӕрдта. Сылгоймагӕй маст куыд фӕисынц, афтӕмӕй маст сисынмӕ хъавыдис. Ӕз бамбӕрстон, мӕ худинаджы рӕстӕг кӕй ӕрхӕццӕ ис. Мӕ нывӕрзӕнӕй фелвӕстон дӕ фыды хъама ӕмӕ йын йӕ сау зӕрдӕмӕ ныхъхъавыдтӕн. Лӕг куы ахауд, уӕд дӕу фелвӕстон мӕ хъӕбысы ӕмӕ дӕ рхастон мӕнӕ ацы хӕхтӕм. Адӕмӕй нын тас кӕм нал уыдаид, уырдӕм. Уӕдӕй фӕстӕмӕ дӕ 20 азы фембӕхстон хӕхты бӕрзӕндты сырдты хсӕн. Ау, ӕмӕ мын сӕ ныронг куыд никуы радзырдтай, нана? Ӕз мард ӕнхъӕл уыдтӕн, фӕлӕ йын йӕ сау зӕрдӕмӕ раст нӕ ныхъхъавыдтӕн. Нӕ! Нана, цыдӕр кӕныс? Цы ныл ӕрцыд? Абон та нӕм фӕзынд! Зӕгъ мын дӕ бафхӕрӕджы ном, кӕд мӕнӕ хӕцы къӕдзӕхтӕ сты, кӕрӕдзиуыл сӕ фӕхойдзынӕн ӕмӕ сӕ быны фестын кӕндзынӕн. Кӕд мӕнӕ хӕцы бӕлӕстӕ сты, дӕндагӕй сӕ бахсындзынӕн ӕмӕ сӕ былӕй ӕркалдзынӕн, нана! Куы йӕ федтон, мӕ бон нал бацис ницы, мӕ тых асастис, ӕмӕ нын нӕ сафайы рӕхыс ахаста. Уыцы курдиат уымӕ уыди йӕ мадӕй. Фӕстагмӕ нӕ мардысты еды Хасанӕй, ӕмӕ Иосиф хъӕр ныккодта сценӕйӕ ӕмӕ загъта, мӕ фырт цы фӕци, зӕгъгӕ дын афтӕ мӕ чи уый ӕцӕгӕй бамбӕрста ӕмӕ ныхъхъӕр кодта, куыд мын амардтой мӕ фырты, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕм чидӕр рауад мӕ афтӕ, уый, дам, ома спектаклмӕ дзӕбӕх у, дӕ фырт ма йын тӕрс. Уый-иу Хасанӕй ролы куы рацыди сценӕмӕ, уӕд залы бадджытӕ мӕнӕ мӕнӕ бындз куы атахтаид, уӕддӕр фехъуыстаид. Федяк фӕзындис сценӕйы уӕд. Ахӕм сабыр, афтӕ уыцы зынӕгӕй иу ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ӕртӕккӕ зӕгъдзӕн, куыд фезмӕлдзӕн. Драматург Хъайттаты Сергейы пьесӕмӕ гӕсгӕ режиссер Хуыгаты Геор сӕвӕрдта спектакль Иссӕйы фыццаг балц. Куы рцыдыстӕм ахуыры фӕстӕ Мӕскуыйӕ, уӕд Хуыгаты Геор ӕвӕрдта спектакль Плиты Иссӕйы тыххӕй. Мӕ дзы махмӕ дӕр ӕрхаудис, куыд ӕрыгон актертӕм, афтӕ ӕрхаудис. Ӕз хуындтӕн Габолаты Будти. Мӕ абон дӕр мӕ цӕстыл фӕуайы, куыд зынтӕй архайдта сценӕйы, уый. Куы-иу ахъазыди йӕ сценӕ, уӕд-иу рауади мӕнӕ асинтӕм мӕ-иу хӕстулӕфт кодта, хӕстулӕфт. Фӕлӕ йӕ хъазт чи уыди, сценӕмӕ куы рацыди, уӕд та-иу ӕппындӕр цыма ницы кӕны, зӕгъгӕ, афтӕ. Мах бирӕ нӕ куыстам мемӕ, уымӕн ӕмӕ иунӕг спектаклы фембӕлдыстӕм. Мӕ уый цы фӕд ныууагъта мах студийы удты, уый ис хорз ӕнкъарын мӕ йӕ хорз зонын. Мӕ, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ хорз актерӕн йӕ иунӕг сурӕтмӕ дӕр куы бакӕсай, цы сарӕзта йӕ царды мидӕг, уыцы куысты мидӕг уӕддӕр бӕрӕг вӕййы. Мах тынг сӕрыстыр уыдыстӕм, уымӕй мӕнӕ кӕй бакодта Геор спектакльмӕ, уый тыххӕй. Мӕ зӕрдыл дарын йӕ фӕстаг роль. Иссӕйы ролы хъазыди уӕд. Хуыссӕны йӕ сыстын кодтой ӕмӕ афтӕмӕй ацыди. Хъыгагӕн, ӕгъатыр разынд хъысмӕт. Нӕ саккаг кодта Федырӕн бирӕ цӕрӕнбон. 46 азы ӕрмӕстдӕр. Нӕ йын баззад кӕстӕртӕ дӕр. Фӕндыд ӕй йӕ бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ хъуыдытӕ кӕронмӕ ахӕццӕ кӕнын, фӕлӕ нал бафтыдысты йӕ къухы. 1980 азы Федырӕн йӕ тӕккӕ лӕджы кары аскъуыди йӕ цард. Хъыгагӕн, ӕгӕр раджы ацыди, фӕлӕ цыбыр рӕстӕг ахъазгӕ тынг рӕсугъд фӕд ныууагъта. Ӕрӕ куыд мӕнӕ бирӕ рольтӕ кӕмӕн уыди, уой куыд мысӕм, уой дӕр мах театрдзаутӕ афтӕ мысӕм. Уый цы фӕлмӕн уд уыди, уый диссаг уыди. Ӕнӕуи мӕнӕ царды мидӕг. Йӕхицӕй фӕлмӕнзӕрдӕ дӕр адӕймагӕн ӕвӕццӕгӕн скӕнӕн нӕ уыди. Ахӕм уыд. Ӕнӕуи та-иу куы рацыди, уӕд-иу уыцы хъайтарты хъазын куы райдыдта, уӕд-иу загъта адӕмы, ацы тыхӕм кӕцӕй и, зӕгъгӕ, нӕ? Ӕнӕуи та царды мидӕг ахӕм фӕлмӕн адӕймаг уыдис. Ӕнцон цӕрӕн адӕймаг, тынг ӕнцон цӕрӕн адӕймаг. Ӕмӕ хъыгагӕн, ӕгӕр раджы ацыди цардӕй, ӕгӕр раджы. Ахӕм адӕймагӕн афтӕ раджы ацӕуын. Федя куы нал уыди, уӕд хъӕубӕстӕй ахӕм уынаффӕ рахастой, цӕмӕй ацы хъӕуы клубы ном Федяйы номыл уа, уый. Нӕ культурӕйы галуаны ис адӕмон театр, кӕцы хӕссы Хъалыгаты Федоры ном. Равзӕрдис театры студийы 1980 азы, стай ӕртыккӕгӕм азы та райста адӕмон театры ном. Хъалыгаты Федор уыдис, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт Ирыстоны, фӕлӕ Уӕрӕсейы дӕр хъуыстгонд артист. Федоры ӕз нал ӕрыййӕфтон, фӕлӕ мӕнӕ фехъусын, хистӕртӕй дӕр фехъуыстон, ныр дӕр фехъусын, ирон театрмӕ-иу ацыдысты, ӕрмӕст мӕнӕ Федор куыд хъазы спектаклы, ӕрмӕст хой фенынмӕ дӕр-иу адӕм йӕ уындмӕ йын-иу тӕхуды кодтой. Нӕ репертуары архайӕм ӕвӕрын ахӕм спектакльтӕ, цӕмӕй мӕнӕ адӕймаг ныртӕккӕ цард дӕр йӕхӕдӕг зын у, мӕ адӕймаг галуанмӕ куы рбацӕуа баулӕфынмӕ, уӕд цӕмӕй цыдӕр зындзинӕдтӕ дӕр хӕдзары, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр бирӕ зындзинӕдтӕ дӕр вӕййы, куы рбацӕуа, уыдон дӕр ферох уой. Ирон театры артистты ӕрттивагдӕр стъалытӕй иу, Хъалыгаты Майрӕмы фырт Федыр арф фӕд ныууагъта ирон театралон аивады. Йе сфӕлдыстад цӕрӕнбонтӕм баззайдзӕн ирон аивады хӕзнадоны.